Nabuka lang baga, mga padi, pagluto na, ho. O, yan na sulod, ho. O, padaw, siram. Yun. Good morning, mga padi. Good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong vlog na naman kita. Ang content ta niyan, mga padi, mga madi, mabuso kita sin katipay. Kay sabi san mga padihon ta, masiramon kuno ang katipay, mga padi. Kaya niyan, mabuso kita sin katipay, mahanap kita sin katipay. Kay ihawon ta didi sa lawod. O, yun, mga padi, ha, urupod na naman kita. Yan. Magamit kita sin pangampay para diri kita halhalon magbuso. Yan. Siyempre, mao naman ang gamiton ta. Sirit. Yan, o. Let's go, mga padi. Katipay! Mayda katipay, mga padi. Ihawon ta na, mga padi. An nakuha ta na katipay. Yun. Luto na, mga padi. Yan. Yan. Kilala man pagluto na, mga padi. Kilala pagluto na ang katipay kay nabuka na. O. Nabuka na ang katipay pagluto na. O. O, padi. Mao pa lang ini, mga padi, ang katipay. Pag naiihaw, naitom na ang katipay pag naluluto na, pag naiihaw na. O, yan ang katipay, mga padi, o. Padi, sira. Yadi pa. O, nabuka lang baga, mga padi, pagluto na, o. O, yan na sulod, o. O, padaw, siram. O. Bite. Mga katipay, mga padi, o. Tama talaga an mga padihon ta. Masiramon talaga ang katipay. Nagraragamo. Nagraragutnot. Siram talaga san katipay. The best.